Oke guys, ya kita akan survei cari tempat buat mancing ikan gabus nanti malam. Cari lokasi yang paling mantap sambil ngasih makan ikan. Biasanya di bawah enceng gondok banyak gabus guys. Di sini kayaknya, atau mungkin di sini, di sini. Oke guys, kita akan nyamperin tempat yang tadi ya, yang kita survei tadi. Lokasi tadi. Nah, di sini kayaknya. Biasanya di bawah enceng gondok banyak guys. Coba di bawah sini aja. Seperti biasa guys, pakai umpan legen, umpan andalan nih, udang busuk. Satunya kita pasang. Kita lempar dekat sini aja ya, biar kelihatan. Oke, satunya kita taruh sebelahnya. Kita tunggu aja guys. Ini situnya kelihatan nggak ada. Wah, itu yang sebelah kanan sudah mulai ada pergerakan guys. Kayaknya dapat tuh. Oh, di bawah lari guys. Oh, dapat guys, mantap. Wah, dapat apaan ini? Sampah. Oh,
lagi guys, tadi dapat kayu. Wah, ada suara tikus guys, ada suara burung. Nah itu tikus lagi. Wah, ada suara burung sikatan. Yang sebelah kiri deh guys, kayaknya ada pergerakan tuh, lampunya kayak. Ini ada suara tikus kayaknya di atas ini.
sebelah kiri ada pergerakan tuh guys. Nah itu kelihatan nggak? Ada. Pelampungnya goyang-goyang tuh. Apaan tuh ya? Makan. Itu kalau di bawah lari berarti gabus guys. Kalau cuma goyang-goyang gitu doang berarti ikan kecil. Goyang lagi tuh. Oke, kita lihat aja di bawah lari apa kagak. Kalau ikan kecil biasanya ikan betok atau ikan keting yang biasanya makan udang. Kalau ikan gabus biasanya nggak pakai lama guys, goyang-goyang dikit gitu, gak lama langsung dibawa lari, maksudnya langsung ditelan gitu. Goyang lagi. Wow, dapat guys. Oh, itu kan betul. Bukan ikan gabus, ini ikan keting. Wah, pancingnya nyangkut lagi.